Við núna á laugardaginn, 3. desember, þá er ég búinn að vera reyklaus í einn mánuð. Við og bara fór létt með þetta og var reyndar á champix. En nú er ég bara alveg hættur að taka champix því að mér bara gengur svo rosalega vel. Núna bara er ég búinn að ná einu mánuði. Ekkert búinn að ég búinn bara ekkert búinn að reykja eina sígarettu og núna á þetta bara að vera áfram þannig að vera reyklaus og hamingjusamur. Því að ég bara leið þegar ég opna augun þá sé ég dollara. Bara þú veist að vera að kaupa þessar ógeðslegu sígarettur. Maður er alveg búinn að fá nóg sko. Ég skil ekki hvernig ég gat reykt en ég fekk bara ég ákvaði ekki að hætta að reykja ég fekk bara flögu og ákvað, jájá nú er ég búin að fá nóg nú ætlum ég að hætta að reykja en núna er mánuður liðin síðan ég drap í síðustu síkartunni þannig að við